Mul on väga hea meel, et film nüüd jõudis Eesti vaatajate ette. Mul on väga hea meel, et see jõuab õige varsti TV3 ja Kõu3 vaatajate ette 25. maist alates. Ja mul on väga hea meel, et see jõuab varsti Ukraina vaatajate ette. Ma kontakteerusin oma Ukraina kinolevi sõpradega ja ütlesin neile, et kui Ukraina kino hakkab uuesti näitama filme, siis kõik minu asjad on neile tasuta. Ja nad võtsid selle rõõmuga vastu, nii et loodame, et Ukraina olukord peaga on nii kaugel, et inimesed saavad taas kord kinos käia ja sellest filmi tulust saab nende kino võrk natukenegi uut tuge. Maestro, rõõm lähele. Oh, sulle ka või. Tervist, ja. Avanduseks moment. Oh, fantastiline, et õnnelik, et esimest korda läbi aegade me oleme üritanud alati hõfile saada Vabariigi kultuuriministrit ja nüüd me saime, et Iita, aitäh, et sa avasid hõppi. Oh.